Dead on arrival iti ospital ti tallupulo ti tawen na lalaki ken residente iti barangay Upon iti ili ti pinili ani John Merrill Valenzuela kalpasan ana kuryente daytoy iti barangay Tabog iti syudad ti Batak. Iti investigasyon, ti biktima ti mga asistar iti boom truck ang manginstolar iti solar light post iti tinapugsat ti waya ti Ilocos Norte Electric Cooperative a pagtartarayan iti nasurok 7,000 na boltahe ti kuryente ken naitama iti biktima. DJ nga to di poste na isagi diyan tay line ti inek nga isut na kagapuanan na nga napugsat DJ line ti inek. Then idi mapugsat DJ line timma maijay saka jay biktima nga isumit iti gaputin nakakuryente na. Kuna ni DJ boom operator inayadek met mamtap nunuhaan nga madalapos kuna nangim siguro aksidente tay tapon nata yung aksidenten nga dalapos DJ line nga isut gapunan nakapugsatan na. Inayon iti pulisya ang nariknapay ti operator ti boom truck iti pan naka-ground ngem saan ang nadangran daytoy. Rumrumormet at ti biktima ket saan ang nakausar ti safety gear idi mapasamak ti insidente. Pinadas nga i-revive dagiti otoridad ti biktima kalpasan na insigida da nga intaray daytoy ti balay pagagasan ngem saanen ang naisalbar pa iti biag na. Apela ti pulisya iti kanayon na panagobserbar kadidi safety measure tapnon maliklikan iti kapada nga insidente. Maki-coordinate da basit no at kas pagarigan at da madalapos dawin no makuanda nga waya iti kuryente dapat maki-coordinate da iti inek tapno no maiwasan ti kasi nga aksidente ken tapno no awan kwaman nga biag ti tao. Dapat digiti workers ti kumamit ten akit agsuot da kumamit iti safety gears nang nangrunan no kakastoy nga ti madalapos ket waywayat kuryente as when hanmet keding ibagak madalapos when no te asideg na dapat agsuot dati safety gears. Kabayatan na marigatan nga awaten ti pamilya ti biktima iti kalaat ni bupusay na. Patsan met iti inana nalapedan kuma iti aksidente no nasurot laeng digiti safety measure. Haan ka nung ngamin nga nakikoordinar iti inek. Ta dapat kumadijay ngamin, siyempre kat agi kwada, live DJ ay asidigda. Balik ka pa may iluna DJ yan nga intraydan. Nga dadida mo na nag-spark ka no DJ waya. Kastaman di namin ay di ka paminduan na. Di ka pamilunan, siyempre inikatanda ka no di poste, ngumbasit la siguro. Apay na isagid pa lang ka di mainline. So, pinagkunayo ma'am, deti ka disgrasya ket na nalapidan ko man no may coordination. Basar ken ni Nanay Merly, inkari ti kumpanya ti biktima amang ipaida iti tulong. Nupay kasta dakkel lata apukaw iti pamilya Valenzuela iti pupusay ni John Merrill, gapot ay isunit ti maysa kan hindi katinulungan da kang runaan nan no agkasapulan da ti kwarta. Ano iti maitulong na kanya yung ma'am, deti anak yu dagiti dakkel ka di financially maitulong na kanya yu? Sir, madada. Mangtid mo no kano dado makasir. So ano iti epekto na kanya yung mga awan isunan? Dakol sir. At siyempre no maawan lang kami ti kwarta kasi siyempre ag-ubrado mat di mangtid mo lata. Tatangarod adanto pay. Padpadasan met paylaing ti news team nga alaen iti opisyal na komento ti kumpanya ti biktima pakaseknan ti napasamak nga insidente. Mark Magdirila, Balitang Solid North.